Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini ilitum Karbi Anglong Live pen non labangso okreng kepathu aklam alongsi dolo nelitum jasemet Karbi Anglong Live pen. Nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum labangso ajaimek jasemet kechengsi angdeng lo labangke Nihang Longri labangso ningkan isi ameipi. Mate labangso Volongkom Aji, labangso district arlo kedo an aro arim lamai ramai jasemet aro kre-isi do alanglitum chepatirpi ponsi labangso ajaimek dengponlo, Arkoi 13 pen 14 lapen pini abangke kejutsi arni lo. Patumi abangke alanglitum reception pen chenglok alanglitum ladak conference sitame biponlo lapen ladak election sitame padoponlo lapen labangso election along sitame abarim kongchun abang pen amei phu atumsi puthot alanglitumsi chedothuphitlo pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame arjulonglo lapen non adap adap abangke alanglitum dak lamai ramai aro ahin pen alanglitum lama sitame kangthur ponji labangso ajaimek alanglitum dengponpo lapen ke chikimo sitame non labangso kepathu aklam alongsi alanglitum labangso chikimo sitame labangso asai dengponpo lapen non neli phikar jam abangke lamai ramai aro arim ama Central Committee pen chenglok lapen ladak district aro atum sitame nangchetongdunlaplo lapen delegates atum sitame kre-isi labangso delegates atum sitame lamai ramai along klembangphu klembangphi atum nangchetongdunlo lapen ladak Tirikam Amei ameiphu akehai Gulap Kro alanglitumsi chepatirpi ponsi non labangso lammet, labangso lamchong labangso alanglitum amena lama do labangso alama alanglitum ingthurponpo lapen labangso kangthurpon ahut alanglitum la chikimo ajaimek sitame alanglitum dengponpo labang labangso chikimo tangdetlo pulote alanglitum la vuthum sitame alanglitum sining angsong pangjarji lapen son alanglitum ansose alir alon aphan alanglitum bongkang sitame alanglitum kepangjarji labangso ajaimek alanglitum non dengponpo lapen lalo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame un-an ke kecheng pen kejut an nelitum labangso ajaimek along sitame nelitum un-an ke Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nelitum paklangponpo. Lasi lalo ilitum athepi abangke lalo ilitum akhei along ansose nim rokom jutang jubat ansose lammet lamchong ansose kepangchuji ansose ningkan pharo sitame ansose rengdok rengni ansose pirthe adang labangso ilitum alam aki ansose kepachethangji, pavirvedetji aphansi lammet amei ahin pensi alanglitum chepatirpi ponlo, alanglitum aphan choro re-un-e, alanglitum chepadukpiklo, alanglitum chepaduk ajoinesi pini arni anta Karbi akhei atum sitame amena alam aki non puta lapusonsi nangdobomlo lapen ansose pirthe adang pachethangji aphansi alanglitum lammet ahin pen alanglitum bor-i ponbomlo, lasi choro re-un-e lapen non abangke neliphi kadokave atum ta alanglitum aron atang pen alanglitum labangso non lama kepangjarji aphan alanglitum chechik chedangbomlo. Lapen ke lalo non dak delegates atum sitame nangle-etlo lapen ladak district pen Central Committee ameiphu atum sitame nangle-etlo lapen ladak Tirikam ameiphu Gulap Kro atum sitame dan alanglitum labangso lama kam pangthurji aphan alanglitum chechik chedangbomlo. Chikimo mate karlidang do-an lammet lamchong apharman keklem kedam alanglitum akarjong aphan ansose ilitum aphan sining angsong pen hirjume nangpapadunji aphan alanglitum aphan chikimo ponpo. Laso aphi dengponthuji hirjir amei, hirjir kehir pen chenglok, tomoso kethan, tomoso ketok, tomoso ke hirjir ketok, lahai hui sitame pini chepate ponji. Non kachinghon-de ajaimek. Bangso ajaimek lo. Titi suri, titi dia bang. Tumon langno vani, tipli vanu rani. Bidhan Sing Tera, okay. Klem nangji, dam nangji, klem pame. Nong pajethang, nang pajethang noi. Langno vani. Samson Sing Ingti. O, kechengsi labangso Nihang Karbi Lammet Amei labangso Volongkom Aji labangso district aro arim do-an patumi pen Arkoi 13 pen 14 pini abang kejutsi angdeng lo. Lapen labangso kejutsi angdeng along penap adap abangke Lammet Amei ladak aro arim amei phu atum pen chenglok, Central Committee pen chenglok, alanglitum kechengsi ajaimek abangke lama ingthurponlo. Labangso lama ingthurpondet pen kithi kejang atum aphan klemrappet, dangrappet, akorte atum aphan alanglitum kechikimo asai angdeng dengponlo lapen vuthum sitame pangjarponlo, bongkak sitame pangjarponlo, alir alon pen alanglitum chikimoponlo, arnam ahirjume alanglitum chohangponlo. Lapen pini labangso ajaimek along labangso kulat sitame kebipon do, exhibition sitame bipon do. Lapen Lammet Lamchong putangdetlo apot penang an aluthui sitame dak chojor cholang ahin bipon do, lasi alanglitum pen le lamthe isi arjupon nang. Alanglitum along non amat ke lahai aluthu camera man paklangpon ingtung lalo. Lahai aluthu si non la alangli Bhupen Ingti editor alangli ahin pensi paklangponlo. Lapen ke labangso akulat aputhak ilitum lamthe isi arjupon nang. Nelitum labangso Karbi, labangso Lammet along, labangso Karbi akitap un-an ke kelanponji aphan nelitum chesiklo, non vangbomlo kaprek kaprek alo athui nangkeleji dolang nelitum along. Lapen labangso akitap nelitum arnam jumhek pensi. Labangso ilitum kachinghon jutang lammet korte pen bongmumar atum aphanta jumhek arnam pensi nelitum jorponpo. Ante la nanglitum aningkanvang, la ningkan esek amei pilo nanglitum lapuson kulat chobidun pen public atum pen a-response kosonlo, Karbi aluthui, Karbi akitap pulote monit atum penang an ove kimi atum porhi kangtungte lapuson ta do, pen non malom ke penang an ove kimi atum abangke kitap kecharli, mane jasemet amena kitap kecharli abang aphi alamlo, kaprek kitap an aporhi apor chipipe, lason atum aphan ke nanglitum pilo puji ke? Nelitum kipu kangtung ke lapulo. Nelitum labangso non son la Lammet along setame, mate Riso Nimso Rong Aje along setame nelitum lapuson Karbi akitap si lapuson landunbomlo, along tin seta. Seta nelitum ketheklong abangke ahoklo, Karbi, ilitum Karbi vek akitap abang. Lapuson aning kehang abangphu aphai ke komse theklong. Komse theklong di. Lasi nelitum aphai le komhek setame labangso Karbi alo athui nelitum pen pavirvi. Pavirvi. Oh, chorolo alanglitum kulat ke chobidunverlo aningkanvang setame alanglitum ke akemang abang ke lalo, ilitum ke akitap abang ke ketok abang ke do nangklangbomlo, ketok atum chepadukpiklo setame alanglitum labangso kitap Hithi Burwa along alanglitum ke panang pon un-e mate aning kehang abangphu abangphi atum kavedet ajoine penang an katora abang ke thedung asonsi thekponlong. Lasi alanglitum ahin pen setame ilitum ove kimi atum jasemet ove kimi atum athema kitap jongsi ilitum charlile pulote ilitum aporom ponthi, ilitum ajutang, ilitum anim rokom ilitum chinidamde. Ilitum ke Karbi akitap pote Karbi aphurkimo, Karbi ajutang jubat pen chenglok, lun temo sitame ladak kitap alongsi ilitum longlapji. Lasi ilitum kaprek akhei alam kechinine aphrang ilitum akhei abangsi, ilitum akhei, ilitum akhei avibong, khei ajutang, khei alamo, alam aki, pindeng sumpot pen chenglok, lun temo ilitum angton pen kachini kenangsot. Lasi neli ove kimi atum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningri ponlo nanglitum. Jongsi Lammet Amei ningkan esek ameipi along nangchetongdun pulote, isi bak akitap ke nanglitum rong isi pen sitame epak an ke nam pontu. Lalo choro parlo alanglitum non nimarli atum, dak Teron hem akulat lo, lake alanglitum Diphu rongsopi pensi kevang. Lasi alanglitum choro re-un-e alanglitum ningkan esek ameipi along. Nahok sitame alanglitum Lammet Lamchong ameipi along punon, Karbi Youth Festival along punon alanglitum ke amena small scale industry alanglitum chobi ponlo, ladak pensi alanglitum kephir kethak pensi ahem along masi alanglitum kephir kethak, pindeng sumpot pen chenglok, lapen lek jangsai pen chenglok alanglitum lapusonsi alanglitum chojor cholang ahin alanglitum bor-i ponbomlo, alanglitum choro re-un-e, alanglitum amena ahem alongsi asomar atum pen alanglitum sarpi sarbura alanglitum chepaduksi, machine sitame alanglitum chonam ponsi alanglitum ahem along masi alanglitum industry ingpu ponsi lapusonsi alanglitum, jo neli camera aphan paklang pon lahai abangke lalo, necktie along sitame jo Karbi pu angno, necktie along sitame jo la Jambili Athon, lapen klimsomar atum abangke lasonsi waistcoat sitame semar ponlo, lapen Karbi lalo Karbi achoi sitame jo la klimsomar atum aphanlo, lason nangthaksi mask sitame non COVID-19 sitame chudamtang COVID-19 sitame alanglitum mask sitame Karbi a-pattern mate labangso ake araki kelok lapusonsi alanglitum isi a-pattern alanglitum symbolic semar ponlo, lapen lahai alek sitame, lek poisa pute pulo, sitame lake modern lo, sitame modern sitame alanglitum design abang isi unique looks alanglitum piponlo. Alanglitum asomar atum pensi alanglitum ahem alongsi alanglitum lahai alek sitame alanglitum bu ponlo, choro re-un-e akelok dolo, ke-er dolo, kelir dolo, lason nangthaksi penang an kangjang alanglitum selam ponlo. Ne cameraman pang, lason nangthaksi brooch pin pen chenglok, jo lason nangthaksi alanglitum la brooch pin, lasonlo brooch pin, ason ason brooch pin do, lapen lake ilitum Karbi aroi binong lo, la nangpaklang thani, lalo lake Karbi aroi binong lo, lalo lake ilitum ove kimi atum sitame non nimarli atum sitame lake envek nangji, lake ilitum aroi binong lo, kardik nangse sapo ardik che, son nangthaksi jo, alanglitum ta jo non neli paklang pon ingtung alanglitum seta jo, alek che pindeng la masi langmepik anlo, choro lo alanglitum aphan sitame, lapen ke lason lo penang an achoi sitame non lahai achoi sitame alanglitum amena ahemsi alanglitum, ahemsi alanglitum kephir kethak alanglitum ajai mek dengponlo, penang an ningkan pen alanglitum chepaduklo. Ilitum kulat along langdamlo pulote nahok akulat konaso monaso kulat along sitame ilitum Karbi apindeng sumpotsi hijik thiplo. Alanglitum ke la solkochi pen machine along kephir kethak pensi, ape binong kali, ahon binong kalisi alanglitum ke Karbi amang avek, avang kok pekok sitame alanglitum hithi burwa along alanglitum anam kekom pen sitame alanglitum jorlo. Sitame amang binong ketur, pini along kopi amang do nangji ma, vangkok along kopi amang do nangji ma, ilitum Karbi atumsi chechini pame. Lasi alanglitum aphan choro re-un-e alanglitum amena ahem alongsi, alangli lapusonsi alanglitum kephir kethak ajai mek dengponsi, kulat along tin sitame alanglitum chobidunlo. Lasi alanglitum aphan lamthe si arju ponnang. Ante nangli men chethan tha lapen nanglitum men tu pensi nanglitum la, nanglitum penanso labangso business mate labangso kulat kangpu ponlo. Nelitum do, neli men abangke Horen Sing Teron. Neli men abangke Horen Sing Teron, neli hem binong abangke Rongphongmon Teron arong. Tame non neli dobom abangke Diphu si do. Dak osomar lo kacharli boha puma, osomar kacharli akhoros pen masi nelitum ta lahai akarbar abang klem-iklo. Lasi nelitum klem-ik cheng pen abangke ningkan 2001, ningkan alom pen lo. Nelitum kecheng. Koson lo ne bepar beha ahin nanglitum nukson thektan ma, mane koson lo nanglitum chetheklong? Nelitum chetheklong abangke non damtang an abangke mesen, lapensi nelitum tame osomar kacharli akhoros pen nelitum mena kecho akhoros tame lapensi sulik bomlo. Lapensi sulik bomlo. Ya. Te nanglitum la honpi ne pen na pensi nanglitum la collection lo honpi ne abang? Nelitum aphrang ke Dimapur pensi vanbom, amat la angbong along corona pu pu so kedam kevang siksak pen masi dak Diphu along amatsi nelitum hon abang en-ikpo. Oh, te la kephir kethak a-machine pen chenglok nanglitum, therang pen chenglok nanglitum ko mena hem alongsi? Oh, ne mena hem along vangsi nelitum pu chobonailo, amatsi pu asapso pu. Imani small industry puson le, lasonsi chobonai bomlo. Lapen ta ilitum reng un lapuson abepar, labangso kulat pen sitame ilitum emena pindeng sumpot kephir kethak ke ilitum ke kecharli kenangsot sitame lapuson pen sitame ilitum edon hem abangke rengdok ringni do un. Lasi lason labangso aphuthak nanglitum awareness abangke pilo puji non ove kimi atum aphan? Neli puji abangke ahok alamlo, sorkar along abangke ilitum chikidundedet ra emena jongjung ale pen, mane emena jongjung pen chobor-i pen. Le choklem pusonte ilitum hemso abangke rengdok rengdi pen kecho avarsai abang longji un. Osomar kacharli akhoros tame un. Neli jongjung chethekdamle he. Neli sitame osomar kepacharli sitame non nursery pen non an jo degree, masters degree an kecharli sitame neli lahai karbar pensi osomar aphan pacharli-iklo. Lasi non ove kimi atum sitame isi alam sorkar along, council along tame anuttin abang ke kethe keding tame sakori pipet ke un-e. Sitame lahai akam pen choklemdun pulote isi bak avarsai asapso bak ke kechingthurdun kedunji. Tame neli puji abangke ilitum Karbi atum abangke keklem abang aning hang tahai ajahak atum abangke. Tame kecheng ahut abangke malomsopo aphi keseletpo. Athema karbar klem abangke honai mat ke ali longverve. Longverve. Yo, mane neli klemlo apot ali long un nangji pu aphan ke mathathe nang. Mane metun di seke isi, metun di seke hini, lapuson thaksi bor-i pensi ilitum tame asapso ali chepabang aphan ke bor-idun nang. Lalo, ningkan ko-an nangtum klem tang? Nelitum klem tang ke dopo ho, ningkan 2001 pulote penang an pen abangke penang dopo. Oh, ante la, lahai achoi anam nangthandun thak ko la, color kopipi achoi ma nangthandun thak? Ini nelitum lahai abangke hem kethak vek apilo, la jongsi la jamle thon dokok pulote, ini nelitum pu, ini kepu abangke, ini 3800 tame 2500 pen abangke last lo nelitum kejorji abangke. Oh, acha. La abangke wholesale rate lo. Te la abangke waistcoat ke? Waistcoat abangke labang 650 ke last kejorlo, 68 ke ini nelitum pupo. Lake ahokpet alamsi neli nangthanpo. Te lahai, lake alangtum hem masi ke, lahai ke hem si kethak api side lo. Hem si kethak lo. Ante tame la emudari abangke ahok alam chethanpo, lake mena thekthe masi neli Guwahati si pothaipo, Guwahati pensi aro chevanthupo. Chevanthupo. Te la klimsomar atum aphan ke? Latum abang ta lahai ta hem kethak lo. Karpi pensi kethak lo. Lahai abangke nelitum ini 600, 800 si jorbo. Lahai ta kirip lo, harpi pen kethak api lo. Oh, cholo. Ante kopi pisi dolang nangtum design mokha ke? Ni non mat ke nelitum ta design la-an van-o-e, program ta komhek arni sivet ko masi ahormu abangke van abang ta pakomsom ni. Lapu nimarli, ni do, alangli achor lo, alangli pen le lamthe si arju thana, la ma. Oh, mentu pensi labangso kulat mate la hem asor along lapuson kulat chobidunte itum ali longji pu labangso mentu pensi labangso idea kevanlo pen cherap chetu lo. 2001 aningkan pen lo. 2000 aningkan pen lo. Hem isi angbong, penanso angbong tong chingvai ma nangli tong matha jongjong? Hem isi mane penanso angbong si kachingvai le he. Aphrang ko ke mane neli pu bang ape si son thakbom thakbom aja lo, bang ape rong si sor ape ingdat bom. Thakbom amarang ke ako la kenamji atum ta nelitum hem vanglo. Neli namponji lason lason pu mane ke namponbomlo. Ponbomlo nelitum ta ale ason chetheklong amatsi ke ako banghini chingvailo, itum ta program along to bidun nang pu amat ke bidun cheng ta Karbi Youth Festival Taralangso. 2000 aningkan le he. 2000 aningkan pen ke bidun abang ke non anta iri relo bidun verlo. Ama ale puson he jo lason lo longbomlo ale ta anke la osomar pacharli lahai akhoros lo, emena ta lapusi bor-iponbomlo. Nelitum Karbi Anglong Live pen chukedamtang nelitum hala Serlin Teronpi, Karbipi angbong pen ajon kethinei, 3 feet something si do laso so. Alangli ke Diphu, la university si alangli ke charlilo. Lapen non abangke post graduate ta keman thupo. Alanglitum, alangli apai lapen apolo alanglitum aphan choro re-un-e, alanglitum ansose rengdok rengni, ansose choboche, ansose labangso bepar, ansose kulat, ansose pachingthurji aphan itum arnam sitame ardom pilo, choro parlo.